Buktada Irabdam Sanaleva Kangaipa Manipur Amadi Manipuri Mapanda Lakraba Mitay Lol Mitay Mayuk Bunung Sizaba Kwai Punamopu Ngakam Premesurna Kai Kumna Uchari Channel Sigimami Manipur Languages Feature Sign Koje Ngasi Nenagadaba Asidi Mitay Lolgi Wahi Thangnau Mitay Lolgi Dictionary Ki Matang Dani Mitay Lolgi Wahi Thangnau Haibadi Mitay Lolgi Wahi Matang Manao Haibani Han Mamang Desu Haijakre Adudi ai hoji mathang mitay longi wai thangnau mitay longi dictionary gi matang da hajarake ngasi leinagadaba asina nifuma pan suba wahaini mitay lol wai thangnau mitay lol dictionary page 13 dani ngasi leinagadaba asi kanna aji thawong ta adverb pangal kanna with force violently, strongly, seriously. Angang mana iribasina English ki wahan thok aduni. Aduga sidai iriba English asina mitay lolgi wahai adu English ki spelling da ithopani. Makha taba yangkai suba wahai da kanna konba English da iribada wahan thok da kanna konba. Thokta ba chet na konba to grasp with arm sina English tan tokpa wan thok aduni yangkai matoi su wa haida kanna paiba thoktak ni bhap ni khutpai chet na paiba to grasp English ta hairaga khudum chet na paiba to grasp adudi Mitay lolgi wahai thangnaugi matangda mitay lolgi dictionary gi matangda makha taba amu haijarake This is the map of Manipur. Makha taba amu mitay lolgi wahai thangnaugi dictionary gi matangda yangkhaini choi suba wahai da kannaba thawong adverbs and thawong haibadi thawong tak haibani sondanaba English da hairaga English ki meaning da to be harder, to be stronger, pangal kannaba to become physically powerful mathang da yangkai umdoi shiba wahai da kantak thawong tak adverbs kalab English harga slightly harder, slightly more than the general condition of a standard value. Masi dictionary gi matangda mitay lolgi wahai thangnau gi matangda wafam kar phongdole adi matungda mitay lolgi mayek sing asa mitay mayek sing asa English da ithokku matamda karam mamong da ithoi habi matangda lonchat longi matang amamu mate ma hapchin jarake Essay number 1 da inapta yeta lum hape masi kaino falling tone ni masi English ta ga mane ada inapsili da lum hapta ta di masi rising tone ni masi I ga mane haiba amasung I singa se secondary symbol ngakta ni mitay mekta harga mitay londa harga setup ni ani suba essay number 2 gi da thawong haibadi sida diasama hapaga koma koli bisi kaino asam mani English ta harga abbreviation ni masi thawong ta hai English ta harga adverb pasanga essay number 3 da essay number 3 sidida leire konba hai sidida konba hai bisida rising tone ni sida konba embrace or English ta harga fall in the arms hai di khutna konsinba masanga konsinba manung chansinba include English ta harga include masanga essay number 3.2 da sina 3.1 ni sina 3.2 ni ahan bagijina RT rising tone ni ani subagijina falling tone ni ani konba English ai matamda konba mase falling tone o maramna ogi makada final line ma singi besini amase mingtak ni English ta harga noun ni ana khoiba hai matamda ilo sung yetel lum ma habibje mase falling tone ni arumba khangnabani aduna
English ta matamda I gi makhaji de makhada faina and horizontal line masa ama dias ama chingi masina falling tone khangne adan lonsum jida yetelum haptar ga di I da makhada faina line ama singa ga represent togani mathangda curve haiba magi wahan thokta English wahan thokta curve haini thokta bha mathangda kolhanba English ta harga 2 curve mathangda 4.1 da falling tone amasung rising tone gi matang da pai habigi matang ja ma hajarake aham bagi sina falling tone oil maramna pai ba thokta bha ana pai ba hai matam da ilon sumje falling tone oil maramna ai maka da faina dia sama singani mase aikoina kauri da bani haibidi ningsinga da bani masangda khudna pai ba hai ba falling tone se magi wahan thok madgi meaning di khudna paiba whole or grapes masangda 4.2 da paiba habidi kaino rising tone mathak sina falling tone oiba sina rising tone habidi paiba habidi magi thoktak ni bahab ni magi wahan thokti kaino da uchek na paiba masaki falling tone habina khudna paiba haba falling tone gi ba sina paiba habini uchek na paiba habini uchek na paiba fly hai maramaduna ekhona masida ningsingadabadi haida lonsum sida lum yaw amsung yawda ba se tongan na ekhoina muna yengsimba masangi karigumba lum ji yawda targadi yethang manakan da hapiba falling tone gi khudam sing se yawdrabadi ekhoina wan thok ase mapung phana haiba ngamde matang asida ngasigi oinadi mitei lolgi wai thangnaw haibdi mitei longi wai mathang mangaw nei naba lojare channel asigi mami Manipur languages features sa haina kaujai channel asibu hanba yengbi orgadi subscribe tabiu like tabiu amsung comment kaya pibira u awada pa kaya habira u amsung awada pa yawba targasu mathangi upload taw matamda semdok chage yengbiba khudimakpu ngangkham Parameswarna ikai khumnaba usari mathangi upload taw matamda aikoi punna amuk unaminasi